Ini nanti setelah didempul akan diproksi semua nanti. Baru nanti diamplas kembali terus cat dasar. Oke, selamat datang di Hairuji. Jangan lupa untuk subscribe dan juga pencet loncengnya. Jangan lupa untuk share, dan komen. Terima kasih. Salam fitness. Oke, selamat datang kembali di channelnya HJM Gym. Kali ini kami akan share lagi video yang kedua, hari yang kedua, yaitu untuk proxy mobil Lancer. Jadi channel HJM Gym ini adalah channel untuk dunia fitness gym dan juga untuk dunia otomotif, mobil-mobil klasik maupun jual beli mobil. Jadi nanti yang mau jual mobil juga bisa hubungin kami akan share melalui channel kami, dan juga kami akan menerima untuk mobil-mobil yang mau direhab bodinya, dicat ulang dengan harga terjangkau. Saat ini kami akan review hari yang kedua untuk pengecatan mobil, yaitu proxy. Setelah didempul, ini langsung diproxy. Ini proxy sebelum cat dasar nih ya. Nah, ini penyemprotan. Ini nanti ini akan full body dicat. Yang ini nanti setelah didempul akan diproxy semua nanti. Baru nanti diamplas kembali terus cat dasar. Oke, jangan lupa untuk saksikan video berikutnya. Jadi nanti kita lihat hasilnya seperti apa, kita lihat. Oke, sampai jumpa kembali hanya di HJM Gym.